Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan sialog belok agama, yang pada petang ini kita akan isi sekali lagi dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah di bawah tajuk kecilnya Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Atau dengan kata lain, syahadat risalah. Syahadat risalah. Kita terus saja mengingat masa apalagi insya-Allah untuk kali ini Ustaz akan cuba menjawab soalan-soalan yang datang dari peserta, khasnya jamaah daripada Doha. Kalau ada pertanyaan silakan. Oleh sebab itu, dalam masa 1 jam suku ini, mungkin Ustaz akan isi dengan penjelasan, pencerahan dalam 50 minit. Sisanya insya-Allah kita akan isi dengan soal jawab. Insya-Allah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain umat Islam wajib meyakini, bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala yang wajib dan berhak disembah. Mereka juga wajib mengikuti keyakinan tersebut dengan keyakinan bahawa Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad itu utusan Allah. Tanpa keyakinan ini, seseorang belum layak dipanggil sebagai Muslim. Tanpa meyakini Muhammad itu Rasulullah, seseorang belum layak dikatakan sebagai Muslim atau Muslimat. Walaupun ia meyakini Allah sebagai Tuhannya. Atas sebab itulah, mengapa rukun Islam pertama adalah mengucap 2 kalimah syahadat. Rukun Islam yang pertama bukan mengucap 1 kalimah syahadat, tapi 2. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab untuk menjadi Muslim atau Muslimat, kalau sekedar mengucap syahadat yang pertama, kalau sekedar mengucap syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, meyakini bahawa Allah Tuhannya yang berhak disembah. Mungkin Yahudi juga boleh dikatakan Muslim sebab mereka juga percaya Allah. Nasrani Kristian mungkin juga boleh dikatakan Muslim sebab mereka juga percaya Allah. Tetapi mereka belum dikatakan Muslim
karena keengganan mereka mengucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mereka tak terima Muhammad sebagai Rasulullah yang wajib diikuti. Jadi sekali lagi, keislaman seseorang sangat tertakluk dengan mengucap dua kalimat syahadat. Namun demikian, sebagaimana syahadat yang pertama, asyhadu alla ilaha illallah, ada rukun dan syaratnya, barulah sah sebagai kunci pembuka syurga. Muhammadur Rasulullah, syahadat risalah ini, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, juga ada syaratnya. Barulah syahadah yang kedua itu diterima oleh Allah. Okey, kita jelaskan. Kalau syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, ada 7 syarat-syaratnya. Ilmu, mahabbah, cinta, taat, patuh, al-inqiyad, dan lain-lain. Ada 7 syarat. Asyhadu an la ilaha illallah perlu dipenuhi. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ada 4 syaratnya. Ini yang akan kita bahas sebentar lagi. Ada 4 syarat syahadat risalah. Kalau salah satu daripada 4 syarat ini diabaikan atau tidak ditunaikan, maka syahadat risalah seseorang, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, yang dia ucap tidak akan sempurna. Dan selanjutnya, jika syahadat risalah tidak sempurna, maka akan rosaklah 2 kalimah syahadat. Sebab keislaman seseorang sangat tergantung pada 2 kalimah syahadat, bukan 1. Andai kata syarat asyhadu an la ilaha illallah ketujuh-tujuhnya dia penuhi, sedangkan 4 syarat wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah dia tidak penuhi, bukan keempat-empatnya walaupun hanya 1, akidahnya tetap belum sempurna. Dan selanjutnya, jika syahadat risalah tidak sempurna, maka akan rosaklah 2 kalimah syahadat. Dan jika rukun Islam pertama ini rosak, maka akan rosak pula lah keislaman seseorang. Adapun 4 rukun syahadat atau 4 rukun atau 4 syarat syahadat risalah itu, pertama sekali, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bih. Dia mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Tasdiquhu. Yang kedua, ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Dia mesti taat, dia mesti patuh, dia mesti buat apa yang disuruh oleh Nabi. Yang ketiga, wal ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Yang ketiga, dia mesti jauhi apa yang Nabi larang. Dan yang keempat, alla na'budallaha illa bima syara. Kita jangan beribadat pada Allah melainkan dengan apa yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya beribadat pada Allah tidak boleh buat suka-suka hati. Kita mesti ikut cara yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu secara garis besarnya
yang insya-Allah dalam 40 menit berikut ini Ustaz akan jelaskan 4 syarat ini. Insya-Allah. Pertama sekali, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Maknanya membenarkan segala yang dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam yang percaya akan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib yakin tanpa ragu dan membenarkan perkhabaran atau berita yang beliau sampaikan, walaupun berita atau perkhabaran yang sahih itu sampai ke peringkat tidak logik menurut akal, tidak rasional menurut akal. Walau ini disebabkan, mengapa demikian? Ini disebabkan karena segala ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu. Segala ucapan Nabi adalah wahyu. Lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan agama. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Coba tengok, ini hujahnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan tiadalah yang diucapkan itu menurut kemahuan hawa nafsunya, tetapi ucapannya itu tidak lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua kita tahu beliau adalah maksum, terpelihara dari segala dosa dan kesalahan. Lalu ucapannya kita tidak ikuti, membenarkan tanpa sedikit pun ragu terhadap segala berita yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya yang sahih. Ustaz tidak nafikan. Ada juga kelompok hadis yang dhaif, lemah, yang maudhu', yang palsu. Yang itu kita boleh ketepikan. Sebab itu tidak confirm dari Rasul sallallahu alaihi wasallam atau sekedar direka-reka. Ini sebagaimana tergambar di dalam ungkapan Imam Asy-Syafi'i. Kita mesti membenarkan apa yang Nabi cakap, apa yang Nabi khabarkan, sebagaimana imam kita Imam Asy-Syafi'i pernah berkata. Apa kata beliau? Amantu billahi wa bima jaa 'anillah wa amantu bi rasulillah wa bima jaa 'an rasulillah ala muradi rasulillah. Artinya, aku beriman kepada Allah dan aku juga beriman segala yang datang dari Allah, yakni Al-Quran. Oleh sebab itu bila kita beriman kepada Allah tetapi kita tolak Al-Quran, tak akan sempurna. Sebab Quran adalah kalamullah, sifat Allah. Demikian selanjutnya, mengaku aku beriman kepada Rasulullah dan aku juga beriman dengan apa yang datang dari Rasulullah menurut maksud Rasulullah. Oleh sebab itu, keimanan seseorang terhadap Rasulullah tidak sempurna, malah rosak kalau hanya beriman, aku beriman kepada Rasulullah, tapi aku tidak beriman kepada hadis-hadisnya. Tak boleh. Sebab hadis itu adalah kalamur Rasul. Kalau kita beriman kepada Rasul tapi tidak beriman kepada ucapan Rasul, rosak.
Sungguh cantik kata-kata Imam Asy-Syafi'i ini. Kita teruskan. Dalam hal ini kita hendaknya mengikuti jejak langkah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terkemuka. Sahabat nomor 1 yaitu Abu Bakar yang senantiasa membenarkan segala berita yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun berita tersebut tidak rasional menurut akal biasa. Mengapa kelihatannya tidak logik, tidak rasional, tak boleh masuk akal? Baginda Isra dan Mi'raj berangkat habis Isya sebelum subuh malam yang sama, dah balik lagi ke Mekah. Perjalanan bukan perjalanan dekat. Dari Mekah ke Palestin, Masjid Al-Aqsa. Dari Masjid Al-Aqsa pula naik ke langit yang dipanggil Mi'raj. Sampai di langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, naik lagi sampai ke Sidratul Muntaha, diiringi oleh malaikat Jibril. Nabi Muhammad naik lagi ke tempat yang lebih tinggi, menemui Allah Subhanahu wa taala untuk menerima salat yang asalnya 50 waktu. Akhirnya pulang alik setelah mendapat nasihat daripada Nabi Musa, akhirnya mendapat pengurangan 5 kali 5 pengurangan 50, akhirnya jadi 5. Perjalanan sejauh itu dengan kuasa Allah boleh dilalui oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kurang dari setengah malam. Padahal ketika itu, zaman itu dikatakan oleh sirah dari Mekah saja ke Palestin, walaupun menunggang kuda yang sangat laju, dia memerlukan masa 14 hari. 2 minggu pergi, 2 minggu balik. Zaman itu perjalanan daripada Mekah menuju ke Palestin, Masjid Al-Aqsa, perlu 1 bulan pergi balik. Ini lebih-lebih lagi perjalanan menuju ke langit pertama, kedua, ketiga, dan seterusnya. Kemudian setelah turun sampai kepada Nabi Musa, ditanya apa yang beliau atau baginda dapati daripada Allah, salat 50 waktu. Kata Musa, umatku lagi-lagi kuat. Mereka tak mampu buat 50 waktu. Aku sarankan kau minta keringanan daripada Allah. Mundar-mandir, turun naik selama 9 kali untuk mendapatkan pengurangan dari 50 ke 45. Itu semua berlaku kurang dari setengah malam. Namun demikian, walaupun tidak logik menurut akal biasa, tapi Abu Bakar tetap membenarkan. Ini dia contoh. Di sinilah rahasianya mengapa Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq. Maknanya orang yang membenarkan apa saja berita yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun tidak masuk di akal. Yes, itu maksudnya. Sikap beliau Abu Bakar terserlah dalam peristiwa bersejarah Isra dan Mi'raj, dan akhirnya beliau dianugerahkan gelaran As-Siddiq yang artinya lelaki yang sangat membenarkan segala yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan penghormatan yang sama juga pernah diberikan kepada anaknya yaitu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, yaitu gelaran As-Siddiqah, artinya wanita yang sangat membenarkan segala yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita boleh ikut perjalanan hidup Abu Bakar As-Siddiq, khasnya dalam persoalan agama.
Apalagi kalau kita kaji makna siratal mustaqim yang kita minta. Siratal mustaqim adalah perjalanan nabiyyin, was-siddiqin, wasyuhada, was-salihin. Betul? As-siddiqin ini betul-betul diletakkan setelah nabiyyin. Ini memberi makna. As-siddiq ni, Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling mulia dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bagi kita. Itu sebabnya kita katakan Syiah itu sesat. Karena mereka tidak terima Abu Bakar, Umar, Osman. Sebab yang mereka terima hanya Ali sahaja. Itu sebabnya semalam hari Ashura, berapa banyak tempat-tempat yang banyak orang Syiah yang membuat acara tersendiri. Mereka sanjung, Ya Hussein, Ya Hasan, Ya Hussein. Itu saja. Dan di setengah-setengah tempat, dengan menusukkan badan mereka dengan benda-benda tajam. Kononnya turut berduka cita dengan kematian Hussein yang dibunuh di Karbala. Kononnya juga pada 10 Ashura. 10 Muharram atau hari Ashura. Okey, kita tidak bahas bab itu. Bagi kita, Abu Bakar itu betul-betul terletak setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ayat menyebut setelah nabiyyin, siddiqin, baru syuhada, Umar, Osman, Ali, orang-orang yang mati syahid. Tetapi dalam buku Syiah yang kita baca, apa kata Syiah tentang Abu Bakar dan Umar? Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu kecuali sama betul sebagaimana gandengan Firaun dan Haman. Lihat, mereka samakan Abu Bakar itu dengan Firaun dan Umar ibn Khattab pula sebagai Haman, orang kuat penyokong Firaun. Allahu Akbar. Na'udzubillahi minasyiah. Sebenarnya banyak perkara yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada mulanya dirasakan tidak dapat diterima oleh akal. Tetapi ternyata kemudian diakui kebenarannya oleh para saintis. Oleh saintis moden. Seperti kemunculan api dari dasar laut. Percakapan dari jarak jauh. Menikmati buah-buahan yang segar walaupun ditanam di negeri yang berjauhan. Dan lain-lain lagi. Sebab ini semua Nabi dah sebut dah. Kata Nabi, di antara dekatnya kiamat nanti, kamu akan mendapat makan buah-buahan yang segar yang ditanam di negeri yang jauh. Sekarang sudah tidak heran lagi. Dengan adanya pesawat, dengan adanya icebox, buah-buahan yang ditanam di mana-mana boleh kita nikmati dalam keadaan segar. Boleh bercakap dalam jarak yang jauh dengan adanya telefon. Begitu juga Nabi pernah sebut. Apa kata Nabi? Di bawah bumi ini ada air. Non di bawah air sana ada api. Nabi dah sebut dah 15 abad yang lalu. Tapi kita hari ini sudah tak heran lagi. Bila kita lalu di pesisir Terengganu, kita akan jumpa dari dasar laut keluar api. Karena didapati minyak di dalam, di bawahnya. Ini belum lagi kita sesuaikan dengan tafsir surat Al-Fil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Tafsirannya, burung ababil itu muncul dari dasar laut.
sambil membawa batu yang apabila terkena semuanya akan hancur. Semuanya akan tembus seperti peluru. Apa sebab? Apa sebab? Karena burung tersebut muncul dari dasar laut. Dan di dasar laut itu memang ada api. Demikian menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hal itu sudah dibenarkan oleh saintis hari ini. Itu sebabnya dengan adanya tsunami, yaitu gempa bumi yang terjadi di dasar laut. Wallahu a'lam. Oleh itu, jika sekiranya hingga sekarang masih ada berita yang dibawa oleh Rasulullah melalui hadis-hadisnya yang sahih, dirasakan masih belum dapat diterima oleh akal, hendaknya kita tidak segera menolaknya, tetapi terimalah dengan penuh yakin bahwa barangkali rahasia kebenarannya akan terserlah dan terbongkar pada masa-masa yang akan datang. Sebagaimana hari ini, berapa banyak dulunya, 20 tahun, 30 tahun yang lalu, satu-satu penyakit tidak ada obatnya. Tapi sekarang dah mula muncul, satu demi satu. Apalagi kata Nabi, tidak ada satu pun penyakit yang turun dari langit, kecuali bersamanya Allah turunkan obat. Kecuali mati. Nah, kata Nabi, mati saja, tidak ada obat. Sebabnya kita tidak boleh gunakan istilah, oh penyakit itu tak ada obat. Tak. Sebab Nabi dah sebut, setiap penyakit Allah turunkan juga bersamanya obat. Cuma kita kena mencari. Untuk itu, kita hendaklah berwaspada selalu dengan pengaruh golongan anti hadis. Golongan anti hadis. Mereka mendakwa sekiranya mereka benar-benar memahami Al-Quran. Mereka mendakwa berpegang teguh dengan ajaran Al-Quran. Itu kata mereka. Padahal sekiranya mereka benar-benar memahami Al-Quran, niscaya mereka pasti akan membenarkan segala yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh banyak ayat Al-Quran yang menyuruh kita agar melakukan apa sahaja yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala larangan. Buktinya ada ayat Al-Quran menyebut, "Wa ma ataakumur rasul fakhuzuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Ayat Quran menyebut, apa saja yang disuruh oleh Rasulullah, buat olehmu. Dalam Quran, apa saja yang dilarang oleh Rasulullah, jauhi. Betul tak ayat Quran sendiri menyuruh supaya kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang membenarkan segala yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada Qurannya atau hadis-hadisnya yang sahih. Walau sampai ke peringkat tidak logik menurut akal. Sebab semua ucapan Nabi adalah wahyu. Okey, itu pertama. Benarkan, jangan ragu. Yang kedua, ta'atuhu fi kulli ma amara bih. Kita hendaklah mematuhi segala yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keyakinan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah atau utusan Allah belum mencukupi kecuali jika dibuktikan keyakinan tersebut dalam bentuk kepatuhannya kepada ajarannya, yaitu dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Pagi tadi Ustaz dah sebut bahawa di antara ciri-ciri orang fasik, mereka memutuskan apa yang Allah suruh agar disambung. Di antara ciri-ciri orang fasik yang layak mendapat kesesatan daripada Allah,
Salah satu ciri-cirinya, tanda-tandanya, wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusal. Mereka memutuskan apa yang Allah suruh agar disambung. Setengah ulama mengartikan jangan putuskan silaturahim, sebab menghubungkan silaturahim memang disuruh. Dan satu lagi tafsirannya, kita hendaklah hubungkan dengan keyakinan, iman atau ilmu kita dengan amalan kita. Mesti berkait rapat ilmu dengan amal. Ilmu yang tidak diamalkan sama dengan orang yang telah memutuskan hubungan sesuatu yang wajib kita sambung. Apalagi Nabi pernah bersabda, atau pepatah Arab menyebut, al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu tanpa amal tak ubahnya bagaikan pohon yang tidak berbuah. Ustaz juga ada sebut pagi tadi, menurut Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam kitabnya Aqidatul Muslim, orang yang beriman tapi tidak beramal sama dengan iblis. Sebab iblis beriman pada Allah, tapi Allah suruh sujud kepada Adam, dia enggan. Itu maknanya jenis orang yang beriman tapi tidak beramal. Sedangkan banyak beramal tapi tanpa iman, tanpa ilmu, dia tak ubahnya bagaikan Abu Talib, uncle-nya Rasul. Dia baik dengan Rasul, dia baik dengan semua orang, tapi sampai mati dia tidak beriman. Okey, itu kita telah jelaskan. Rupanya syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, selain membenarkan segala perkhabaran dari baginda, kita juga kena buat, taat, amalkan apa yang baginda suruh. Ini sebagaimana ayat yang Ustaz bacakan tadi. Surat Al-Hashr ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma ataakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah. Innallaha syadidul iqab. Apa yang didatangkan Rasulullah kepadamu, maka terimalah dia. Dan apa yang dilarangnya bagi kamu, maka tinggalkanlah dia. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah sangat keras hukumannya. Berapa banyak dari kalangan muslimin muslimat fasih ucap 2 kalimah syahadat, yakin tanpa ragu Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya, tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Itu sebabnya rukun 2 kalimah syahadat ada 3. An-nutqu bil lisan, ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat. Wa tasdiqu bil qalbi, benarkan dengan hati tanpa ragu. Allah hanya dia yang wajib disembah. Dan cara menyembah Allah mesti ikut cara Rasulullah. Dan satu lagi rukunnya, al-amal bil arkan. Kita mesti laksanakan, amalkan dengan anggota. Oleh sebab itu, bila ada muslim muslimat ucap dengan fasih 2 kalimah syahadat, yakin dalam hati tanpa ragu, tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat, larangan Allah, larangan Rasul justru dilanggar, layak dikatakan mukmin ke atau munafik? Lebih layak dipanggil munafik. Cakap tak serupa bikin. Terhadap orang yang cakap tak serupa bikin, Allah sebut pada ayat 2 dari surat As-Saff, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar laknat dan kutukan Allah kepada orang yang berkata tapi dia tidak berbuat.
Cakap tak serupa bikin. Na'udzubillah min dzalik. Mengikut jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi syarat untuk mendapat kasih sayang Allah dan ampunan Allah. Mengikuti Rasulullah adalah menjadi syarat untuk mendapat kasih sayang dan ampunan Allah. Ini ayatnya. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakan, hai Muhammad, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku, kata Nabi. Niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ustaz jelaskan sedikit tafsir ayat ini. Ayat ini rupanya diturun ada kaitannya dengan sikap orang-orang Yahudi Madinah. Apa kata Yahudi? Wahai Muhammad, kau kira kamu dan pengikutmu saja yang kasihkan Allah? Kami juga kasihkan Allah. Yahudi, Nasrani, semuanya sayangkan Allah. Macam Ustaz sebutkan pada awal tadi. Apa kata mereka? Hey Muhammad, kamu kira kamu sajakah yang sayangkan Allah, kasihkan Allah, cintakan Allah? Kami juga cinta. Tapi sayangnya, in the same time, pada masa yang sama, Nabi Muhammad mereka enggan mengikutinya. Mereka tolak Muhammad. Sempena peristiwa itulah sebagai asbabun nuzul mengapa turun ayat ini. Allah suruh cabar orang-orang Yahudi. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakan, hai Muhammad, kepada Yahudi itu, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, ikut ajaranku. Bila kamu ikut ajaranku, baru kamu layak. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah akan kasih kepadamu dan Allah akan ampun dosa-dosamu. Tapi engkau atau kamu enggan untuk beriman kepadaku, mengikuti aku. Walaupun kamu kasihkan Allah. Ingat hadirin dan hadirat kaedah dalam ilmu tafsir. Apa dia kaedah dalam ilmu tafsir? Termasuk kaedah utama, formula utama dalam ilmu tafsir. Al-ibrah bi'umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Dia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul? Ayat itu diturunkan sempena sikap Yahudi. Ditegur oleh Allah. Tapi pengajaran dalam ayat itu tidak khas untuk Yahudi saja. Termasuk kita. Sebab pengajaran yang terkandung di dalamnya am. Termasuk kita yang mengaku mukmin mukminat. Termasuk muslim muslimat. Itu sebabnya ayat ini oleh ulama tafsir disebut dengan ayatut tahadda. Ayatut tahadda. Tahadda atau tahaddi maknanya mencabar. Ayat mencabar. Ayat mencabar maksudnya Allah suruh Nabi Muhammad cabar Yahudi itu. Jika mereka benar-benar beriman pada Allah, mereka mesti ikut Nabi Muhammad. Itu maksudnya Allah suruh cabar. Sehingga ayat ini dipanggil dengan ayatut tahadda. Itu sebabnya jangankan orang kafir. Kalau orang kafir menolak Muhammad itu wajar-wajar saja. Sebab mereka tidak percaya kepada Nabi Muhammad. Kita umat Islam mengucap 2 kalimah syahadat. Tapi sangat memusuhi hadis Nabi.
fanatik dan ta'assub pada tuan guru walaupun disampaikan hadis-hadis Nabi. Tidak, guru saya lebih tahu. Apa makna ungkapan itu? Betul tak ungkapan itu indirectly, secara tidak langsung meletakkan taraf Nabi di bawah kiainya, di bawah orang alimnya? Oh, bahaya. Itu sebabnya syarat Muhammadur Rasulullah selain beriman, membenarkan segala perkhabaran dari baginda, yang kedua kita mesti melaksanakan apa yang baginda suruh. Itu syarat. Mematuhi Rasulullah sama dengan mematuhi Allah. Nah, ini lihat dari angle lain pula. Mematuhi Rasulullah sama dengan mematuhi Allah. Dan demikian pula sebaliknya. Bila buat maksiat terhadap Rasulullah sama dengan berbuat maksiat kepada Allah. Sama dengan mengingkari Allah. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi? Man ata'ani faqad ata' Allah wa man asani faqad asallah. Siapa yang mematuhi aku berarti ia mematuhi Allah. Barang siapa yang mengingkari aku berarti ia mengingkari Allah. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Seluruh umatku akan masuk syurga kecuali orang yang enggan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam orang atau umat Muhammad yang akan masuk syurga. Cuma Nabi buat pengecualian. Kecuali mereka yang enggan. Ketika Nabi ditanya, siapa yang enggan itu ya Rasulullah? Baginda menjawab, barang siapa yang mematuhi aku, dia layak masuk syurga. Dan barang siapa yang mengingkari aku, dialah orang yang enggan masuk syurga. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ini memberi isyarat. Ini memberi isyarat. Ingin masuk syurga, taat, patuh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini mematuhi Rasulullah adalah mematuhi sunnah Rasulullah, mematuhi hadis-hadis Rasulullah. Sama ada dalam bentuk ucapan, perbuatan atau takrir atau ikrar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, dah dua dah. Yang ketiga, wal ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Kita mesti jauhi apa yang dilarang oleh Nabi. Sebab dalam Islam, taat dalam Islam ada dua. Kepatuhan atau ketaatan dalam Islam ada terbagi dua. Iaitu melakukan apa yang disuruh oleh Allah atau oleh Rasul. Yang kedua, menjauhi apa yang Allah larang dan Rasul larang. Taat bukan hanya buat suruhan, tapi juga kita pada masa yang sama jauhi larangan. Baru namanya taat. Sebabnya kata orang Arab, at-ta'atu naw'an. Taat itu ada dua jenis, fi'lun wa tarkun. Sama ada buat apa yang disuruh atau jauhi apa yang dilarang. Oleh sebab itu tidak sempurna lagi. Walaupun semua suruhan dibuat, apabila larangan juga dilanggar. Salat, puasa, umrah, naik haji berkali-kali. Tapi pada masa yang sama juga rasuah. Banyak baca Quran, tapi pada masa yang sama juga meninggi suara pada mak bapak. Tak akan sempurna. Atau sebaliknya, tidak terlibat dengan ini dan itu, tapi pada masa yang sama juga tidak salat, tidak tutup aurat. Walaupun menjauhi semua larangan Allah, tapi pada masa yang sama tidak buat apa yang Allah suruh. Tak sempurna. Maksudnya, yang digolongkan taat kepada Allah dan Rasulnya bukan hanya terbatas sekedar melakukan apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya,
tetapi juga termasuk kepatuhan kita jika seseorang meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasul-Nya. Atas dasar itulah belum sempurna kepatuhan seseorang pada Allah dan Rasul-Nya. Sekiranya ia hanya melaksanakan yang disuruh oleh Allah dan Rasul, tapi masih belum meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dan Rasul-Nya. Umpamanya, dia rajin melakukan salat, tapi masih lagi mendedahkan auratnya di khalayak ramai. Ini banyak terjadi. Salat tak tinggal. Dia rajin berpuasa tapi masih berjudi. Dia sudah menunaikan haji dan umrah, tetapi masih lagi melakukan rasuah, korupsi, dan lain-lain. Tak sempurna. Dah 3 dah. Pertama, syarat. Barulah Allah terima syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Pertama, kita kena benarkan segala yang datang dari Rasulullah. Yang kedua, kita kena buat apa yang Allah suruh. Dan yang ketiga, kita wajib jauhi apa yang Nabi dan Allah larang. Kalau terlanjur, segera taubat dan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Nah, yang terakhir, ini dia yang agak sensitif. Alla na'budallaha illa bima syara'. Iaitu, kita hendaknya beribadat kepada Allah hanya mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujuan manusia dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Semua kita tahu. Ayat 56 dari surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta manusia dan jin kecuali agar mereka beribadat padaku, kata Allah. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja orang yang diberi authority, orang yang diberi oleh Allah hak dan kuasa untuk menentukan bagaimana umatnya beribadat kepada Allah yang Maha Ghaib. Oleh itulah baginda bersabda tentang ibadah salat dan haji. Ibadah salat umpamanya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu lihat cara aku salat. Mengapa Nabi ucap hadis ini? Ini yang dalam ilmu hadis disebut dengan asbabul wurud. Wurud maknanya sebab-sebab mengapa suatu hadis itu diucap oleh Nabi. Kalau untuk Al-Quran pula namanya asbabun nuzul. Nuzul itu turun. Asbabul urud, sebab-sebab mengapa Nabi sebut hadis tersebut. Ceritanya macam ini. Setelah balik dari Isra' dan Mi'raj, Nabi tak tahu lagi macam mana cara salat. Lalu turun malaikat Jibril atas arahan Allah untuk demo, untuk memperagakan cara salat sebagaimana yang Allah inginkan kepada Nabi. Malaikat membentuk dirinya sehingga dapat dilihat oleh Nabi sejak dari takbir hingga salam. Yang menyaksikan ini hanya Rasul seorang. Setelah selesai, malaikat balik dan ghaib, lalu Nabi himpun sahabat-sahabatnya, lalu Nabi pun demo. Nabi memperagakan salat sebagaimana yang diajar Jibril tadi di hadapan para sahabat. Dan setelah selesai demo salat, Nabi ucap hadis ini. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana cara salat yang engkau tengok tadi aku lakukan. Salatlah kamu sebagaimana salatku tadi. Nah, kita hari ini tidak boleh mendakwah
Macam mana nak salat ikut cara Rasul? Rasul telah wafat 15 abad yang lalu. Salah. Ustaz pernah dengar komen dari setengah-setengah ustaz mengatakan begini. Macam mana nak ikut Rasul? Rasul kan telah wafat dan meninggal dunia. Minta maaf, ustaz tidak setuju dengan komen itu. Walaupun baginda telah wafat, hadis-hadis Nabi tentang takbiratul ihram, di mana sepatutnya tangan ini diletak, apa patut dibaca setelah takbiratul ihram, apa yang menjadi rukun yang patut dibaca ketika qiyam, apa bacaan ketika rukuk, sujud, semuanya tertera di dalam hadis-hadis Nabi. Bila kita ikut hadis Nabi, samalah dengan kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Dalam bab haji pula kata Nabi, "Litakhuzu anni manasikakum." Hendaklah kamu sekalian ambil manasik haji, cara pelaksanaan ibadat haji daripadaku. Dari mana miqat untuk orang Nusantara? Dari mana miqat mula memakai ihram dan berniat bagi orang Doha? Semuanya telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki dengan pakaian ihramnya macam mana, wanita macam mana, tawaf berapa pusingan, bermula dari mana, bahagian mana yang patut kita sentuh atau kita cium atau kita lambai, berapa pusingan kita baru sah tawaf kita, sa'i mundar mandir Safa Marwah berapa kali, wukuf di Arafah berapa hari bulan, semua telah ditetapkan oleh Nabi. Ini menunjukkan ibadat pada Allah mesti ikut cara Nabi. Bagi kita yang memahami hakikat di atas, bagi kita yang memahami hakikat ini, sungguh yakin bahawa cara ibadat kepada Allah yang paling betul dan paling sempurna adalah cara ibadat yang telah digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika ada di kalangan umat Islam yang mendakwa kononnya ada cara ibadat yang lebih betul dan lebih sempurna selain cara ibadat Rasulullah, maka akan rosaklah syahadat risalahnya. Rosak. Rasulullah melarang keras mengada-adakan suatu cara baru dalam urusan agama, termasuk dalam ibadat khusus, yang mengancam bahawa, dan baginda mengancam bahawa amalan demikian akan ditolak dan tidak diterima oleh Allah. Ini hadisnya. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sesiapa yang melakukan amalan yang bukan mengikuti sebagaimana yang kami arahkan, maka amalan itu ditolak. Dengan kata lain, tidak akan diterima. Bila kita buat ibadat, beza dengan ibadat yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dengan ini berakhirlah pencerahan tentang syarat-syarat Muhammad Rasulullah. Ustaz selalu ingat, bila syarat tidak dipenuhi, ketika kita salat, walaupun lengkap rukunnya, rukun 13, bila syarat tidak dipenuhi, Allah tak akan terima. Apa syarat salat? Mesti bersih pakaian, tempat dan anggota badan. Mesti masuk waktu. Umpamanya salat zuhur jam 11 pagi, lengkap takbiratul ihram, tetap tidak sah. Sebab syarat sah salat antara lain adalah masuk waktu. Termasuk juga mesti menutup aurat. Itu sebabnya bila syarat wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tidak dipenuhi, maka rosaklah syahadat risalah. Bila syahadat risalah rosaklah dua kalimah syahadat. Sebab untuk jadi Muslim mesti mengucap dua kalimah syahadat. Dan bila rosak dua kalimah syahadat, buruk padanya di akhirat nanti. Mungkin di dunia kita boleh berbangga, tak apa. Tapi di akhirat nanti, hakimnya adalah Allah. Saksi yang dipanggil adalah Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Bila kedua-duanya hakim dan saksi menolak, reject, maka kita akan mengalami nasib yang buruk. Na'udzubillah min zalik. Oleh sebab itu, ingin mendapat pembelaan hakim iaitu Allah dan pembelaan dari saksi Nabi Muhammad, senang saja. Betulkan tauhid, jangan ada syirik. Bila beribadat mesti lillah, jangan ada riak walaupun riak syirik kecil. Yang kedua, cara beribadat pada Allah mesti ikut cara ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini adalah manfaatnya. Kalau tidak faham, baca balik. Kita ada sediakan nota. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik.